Тани милям вань таӵе интыосмы, кытын кулэ трубаосты воштыны полностью, быдэсак. Татын та трубаосысь ву вия, и буяса тае толкез тоже ӧвӧл ини. Потому что ву весь вия, трубаос вужесь. Сузяны-буяны толкез ӧвӧл ни. Шуныт сётӥсь гумыос та интыын сисьмыны кутскемын. Юрт 1976-тӥ арын ӝутэмын. Со дырысен нылпи садын отоплениен герӟаськем рос-прос ужъёс одӥг пол но ортчемын ӧвӧл. Ремонтировать-то, конечно, соосты, куке милям проблема кылдэ, но всё-таки воштыса умойгес луысал. То одӥг группаын вияны кутске, то мукет группаын, кытын ке но ремонтировать но уг луы ни, озьы ик кылле ни со. Но юртын шуныт возиське, верало садын ужасьёс. Куронъёслэн тупатэм температураез татын возьыны быгато ик. Но 44 ар ӵоже сылӥсь юрт рос-прос выльдэмез кулэ каре. У нас были проблемы с фрагментом стены, частично стена была аварийная, на сегодня стена полностью восстановлена. У нас были проблемы с сантехникой, с оборудованием водопроводным и канализационным. В 2018 году оно полностью поменяно, у нас оно совершенно новое. Нош туэ «Большой ремонт» элькун программа чотын лэсьтӥськисьёс басьтӥськозы шуныт сётон сӧзнэтэз воштон борды. Туэ асьме районын ньыль объект ремонтироваться карыны малпаське. Со детский садик «Колокольчик», первая школа Пургаын, Иваново-Самарская школа, липетсэ воштӥськом, и Уромын капитальный ремонт школа лэсьтӥськом. Ваньмыз вылэз 4 миллион, 4 но ӝыны миллион суммаез. Мим «Большой ремонт» программа улсын Пичи Пурга ёросын 30 миллион манет тыр 25 юртъёс выльдэмын вал. Воштӥзы укноосты, липетъёсты, отмосткаосты, но уж тырмыт на, верало администрациын. Милям 24 арозь гожтэмын список объектов, кытын ваньмыз запланировать каремын, вань ремонтъёс, кыӵе мар конструкцизэ воштоно. Со списокын 30-лэсь уногес объектъёс. Али лэсьтӥське первоочередной объектъёс, кудӥз уже алама тани туннэ ик лэсьтоно сое. А со списокын 24 арозь асьмелэн пыртэмын сыӵе объектъёс, кудӥз уже не первостепенный, шуом-а, мар-а соос. Текущий плановый ремонт. Туэлы чаклам объектъёсы подрядчикъёс та нуналъёсы вуозы ни. Вань ужъёс сӥзьылозь йылпумъяськыны кулэ. Лена Слесарева, Татьяна Трофимова, Александр Широбоков, «Иворъёс».